bakunzi ba ruhago, n'iki cyumweru Azam Rwanda Premier League irakomeza aho izaba igeze ku munsi wayo wa 18 wa gatanu saa 9 n'igice. Mukura Victory Sport izahatana na APR FC kuri Stade Huye. Kuwa gatandatu tariki ya 25 bizaba ari ibicika kuri Stade Amahoro aho isaa 9 n'igice Police FC izakira Rayon Sport FC. Naho ku cyumweru tariki ya 26 saa 9 n'igice Musanze Football Club izacakira na Etincelle Football Club kuri Stade Ubworoherane. Igitego cyaka imikino yose nta handi wayibona uretse kuri Azam TV honyine. Azam TV, twe turi ruhago. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.